Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi guys, berjumpa kembali bersama kita channel Arifin Buyut pada hari ini tanggal 20 Februari 2024. Seputar dunia pengolongan Jembatan Ampera, jembatan yang penuh sejarah bagi warga Palembang, Sumatera Selatan. Untuk informasi pengolongan hari ini air tinggi ya guys, itu sekitar 3,3. Jadi untuk pagi ini belum ada pengolongan, air akan surut kembali pada jam 13.00. Jadi kemungkinan mulai pengolongan jam 13.00. Harap diperhatikan ya yang mau melakukan pengolongan ketinggian kapalnya. Sekian, terima kasih.